norok obo hai khe lahar hatai kotor kasunani nang? Chini je jara satta demand ni. Chwngno je jara tini wngla sengyo Government of India, Government of Tripura. Tini wngla sengyo chini je jara ki NLFT chwng NLFT in ATTF chwng je jara surrender khlaimani. Tini wngla sengyo kuno chini solution nahorjakliya. Oboni uddesho chwng tini o jaga hatai kotoro chwng gari kasunani road block khainani hunger strike tongnani chwng phaikha. Police prosason chwngno tini kuno lasing chwngno sujog subida rwjakya. Tamni bagwi rwjakliya na? Obo to chwngno borok ta hing sanai borok saboni tei wngkha. Borok chwngno rwliya. O bisingyo chwng dukho nangkha tini o. Borok tini o chwngno rwya phano. Chini jedini chini demand chwng jere manya sak chwng oroni bacha glak. Chini demand chwngno ma rwnai. Tai kaisa borok tabuk chwngno kok rwi thangkha, Tribal Welfare Director, erpore chini Tripura Shri Doctor Manisha CMG, bo chwngno kaisa notice rwkha, notice rwkha, rwnai hin sao, tobo chini thani sokpaiya ko tabuk lasingyo. Chwng notice no nainai, notice o jehetu chini demand ni, chini solution na sanani, chini solution khlaijaknani hinoi. Jedini rwya hinkha hinkhai, chwng chobano chwng yaka glak. Keno karonoi chwng yakaya hinkhai, tini lasingya chwng 2 bochorni besi lai tongkha, chwngno kebo se chini ba khorang tisanai kwrwi kho. Chwngno ta khe sai tongkha chini dol yago borokno sorkari babe tei inquiry khlainani wngdi. Inquiry khaidi ano. Inquiry khaidi ano. Jotoni thani yo power. Jotoni thani odhikar. Ang bo silai twiwi phaijak borok sei. Ang bo silai twiwi choba khlai phaijak borok sei. Tini yo khe nono siniya. Tini yo khe nono siniya. Je borok tai kaisa miyani press meet ang nukha. Obono ang swrai swrai tok sanai. Samono Gauksabani Lontrai village. O jaga o kaisa 18,000, 18,000 khe prai total o 50,000 bo tongo. Omo hai khe 65, 68 jonani Kranti Marak, Foreign Secretary, Joyba Koloi, Porimolni Foreign Secretary, Porimolni dagimung bai. Borok omtwi khe dunia o omtwi collection khlai namani tongo. Tini yo khe borok chwngno, o bai khe chwngno si siningliya. Keno karon chwngno siningya. Keno karon chwngno siningya hinkhe bolong borok ya borok. 2 number bolong borok hinjao. Ang 2 number bolong borok hinkhe ani background check khai de. Aboni jobab rwna nangano. Kwbangma borok kok silsai tongo nono, mane rang ri rok nawi o bai khe thokai tongo hwnwi, o bai khe bodol ni bisingtwi bodol. Omono eko bini proof nai di. Eko nai di already bini. Hi hi. Nai di. Obo hai khe 68 ni jora tei tongo. Hi hi. 68 dekha dekha kaya. 1,30,000 najak tongo. Ang tei baswk tei tei proman nani media ni swkang phunuknai. Eko nai di. Omo jotono online rwnai se. Kaisa kaisa thangya eko. Norok nai di jotono. Omo hai bosor pata, bosor pata. Na, na. Tini phunuknai khe gonta hisab lai thangnai. Takhuk tai bukhurok. Tabuk bodol ni sai bodol, mane obo hai khe thokai laio hwnwi obo khe kok silsajagwi tongo nini upor twi. Tamo kok kwcharmung tongnai nini to? Obono sao. Obo kintu Kanti Marak hinkha hinkhe Porimolni Foreign Secretary, India government bai agreement khe borok bini tongo. O foreign secretary ni bono thangwi ang nijer baithang ang collection khlaima rwo. Eko ang case file khaijak. Nai di eko. Ang case file khaijak borokni mungwi. Hoita oina kelenkari ni mung ang case file khaijak taibo tongkho ang nono phunuknai. Ang kono dino borokno mitha bati khlai glak kho, ang buino thokokno thang glak kho. Taibo ani oro sara list tongo kwbangma no. Ang hai khe nobo khorang tisa phaidi. Ano nang majra tabe de. Ang nangni bagwi jidin ang chamani tongkha hinkha hinkhe, ang omo khe case file de khairok khamung na? Ang khe de khairokno sade. Ang jidini sortikari rang nai chao hinkhe, ang omo case file de khairokno. Takhuk tai bukhurok media no nangno buji de, please. Je obo hai press meet khlainai rokno nwng tamo mane kok silsamung tongnai tabuk nini torof twi? Obo rokno je jana ki ani mo kok silsam, ani mungwi je jana omo khe hamya majra khlaimani. Obo hwnkhe Porimolni yakduk tongo o jaga o. Porimolni dagimung bai ani mungwi hamya khlaina naio borok. Keno karone bomte hwnkha hinkhe ang borokni against o Borokno ang overtake khaibo, ang kebono overtake khaiya. Jotono pal khai chwng sanlainai. Chini manthaino chwng Tiprasano chwng phiyoknani bagwi joto borokno chwng khorang pal khe chwng ma tisalainai. Tinini hatai kotor, tinini hatai kotor je National High Road je Assam Agartala je kasuna thangmani tamni bagwi kasunani rwjakliya. Obo kaisa borok kebo da phai malai phaikya. Kebo chwng bai malai phaiya kho. Chwngno kaisa notice rwkha, message rwkha chwngno. 10ta o chini already CM sir, erpore Tribal Welfare Director sir, borok bai chwng malainani ang miya ono message rwkha, borok kaisa notice rwnai, borokni notice ni madhyome yo bo bai khe swijak tong, oboni solution na sajaknai. Tongmung se oro nang naiya jidini kokthai rok jidini koroman tongkha hingkhe chwng yakha glak. Hingkhe norok je tini je kasui tongmani abo lahara achukyawi norok side o achugwi tini tamo bobo hai statement nahanai norok? Chwng sara dine in unlimited date. Chwng chabo chaya nungbo nungliya chwng tinini hoite. Je chini selection wngya sak, main road o riya phano tongthok. Oro phano chwng achuknai. Barak joto to tong, barak joto to oroni konor, aphuru chwng main road o achuknai. Chini selection wngya hingkai. Tini bai hingkai, duibar kalaha. Chwngno ta khe ta hing saka, borokni inquiry khlai di. O inquiry khai di hingya je jara Prosenjit, Mister Prosenjit, nwng jobab marnai. Aap log jobab dena padega.